Цаьрга долу хьал а, тӀаккха царна цигахь хила болуш болу бохамаш а, кхин тӀе а мохк бегийна а, тӀаккха кхечу мохк уллехь болуш болу махкам а, жима шайн аьтто болуш мохк бар, шаьш схьа лело, царна орцах даьлла массо а пачхьалкхашкара нах бара, амма оцу Шем-махка и тӀом бахьана долуш царна чу гӀорта йиш йоцуш, шаьш а куьйга шайна ваккхалург схьавоккхуш, тӀаккха шаьш схьада бохуш, маьӀаре хьоькхуш, схьабаха йиш йоцуш, хаза нехан санна, боккха бала бу-кх цаьрга беанарг. АллахӀ Дала аьтто бойла церан. Дала дӀаойбийла царна тӀера и бала, боккха бала бу иза. ТӀаккха оцу юккъехула юучуьнца, молчуьнца тӀеюхучу хӀуманца церан гӀо хьал ду. ТӀаккха вай Дала мукъалахь, вай махкара, вай Ӏедало бакъо а елла, шаьш и груз дӀахьур ю, хаза бедарш гулъе аьлла, бохбар дӀаболийна. ТӀаккха вай Дала мукъалахь юкъахь декъахь ду. Дела реза хуьлда, хаза юкъахь само мел еш волчун, Дала диканца бекхам бойла цунна. Иза хаза нехан санна деза сагӀа а ду иза, доккха сагӀа а ду иза. Цундела аьттонах лаьцна, сагӀанах лаьцна жима хӀума эр ду вай тахана. СагӀа даларе беркаташ ма вай дийцина девр дац, сагӀа луш хила волуш волчунна дӀахаа деза уггаре хьалха, ша шена дика болх беш буй, ша шена ялсамане йоккхуш вуй хаа деза цунна. ХӀунда аьлча сагӀанаш луш хила болуш болу нах Далла гергахь тӀех беза бу уьш. СагӀа луш хила волуш волу стаг цкъа а Дала къе волуьйтур вац, цкъа а хӀумма доцуш вуьтур вац иза. Муххале а сагӀанаш дӀалуш хила болуш болу нах, закаташ дӀалуш хила болуш болу нах шайн хьолехь кхин а паргӀат ду, даьхненций а, бахамций а, шайн доьзалций а, беркаташций а сабовлуш бу уьш. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма накъасат садакъатун мин малин», ахь сагӀа деллера аьлла, хьан даьхни оьшур дац хьуна боху, хӀунда аьлча АллахӀ боху дела, сагӀа луш хила волуш волчун даьхни цо дӀаделлачи, цуьнан дӀаделларг меттахӀоттош верг ша ву боху АллахӀ Дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала сагӀанаш даьхначарах дойла вай, юха тӀаккха а Дела реза хуьлда, цу юкъа дакъа лоцуш болчарна, вайн рузба динчул тӀаьхьа кхин цхьа шиъ газель езар ю, шиъ, я кхоъ ца езахь, цхьа ши газель ерг вайна хьавеача метте, тӀаккха хаза нехан санна накъосталла оьшуш болх бу. ТӀаккха цхьаверриг бензин дотта аьтто боцуш керта газель ерг хуьлу, шен бензинан проблема ерг, цо соьга хьааьлчхьана, иншааллахӀ, бензин эр ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ва анфикъу мимма разакънакум». Ша шайна делла хила долуш долу даьхни тӀера сагӀанаш дӀалолаш. «Мин къабли ан яътия ахьадакумул мавт», шайга цхьаьнга валар далле хьалха. Ша дийна волуш, ша могуш волуш, ша лелош волчуьра, и валар шена тӀе далле хьалха сагӀанаш дӀалолашний боху. Сийлахьволчу АллахӀ Дала сагӀа лолашний, и валар тӀедеанчу хенахь, фа якъула, цо бохур ма ду аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала: «Рабби, лавла аххартани ила ажалин къарибин», цхьа жима хан елира ахь шена, жима шен валар тӀаьхьатеттина хила делира ахьа, шен Ӏожалла дӀатеттина хила елира ахьа, хӀун дан воллу иза хьажахь тӀаккха? «Фа ассаддакъа ва акун минас салихьин», сагӀанаш лур ма дара ша. Гуттар а сагӀанаш лур ма дара ша, хьан дикачу лайшех, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дарций, хьан дикачу лайшех хир ма вара ша бохуш, и валар шайга да деана, шаьш дохко дийлале хьалха, шаьш могуш долчуьра, шаьш дийна долчуьра сагӀанаш лолашний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга. Кхечу аятангахь боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: «Ва ма анфакътум мин шайъин фа хӀува юхлифуху». Аша цхьа а хӀума сагӀина дӀалур яц шуна, аша дӀаелла хила йолуш йолу хӀума, аша сагӀа, даьхни, шу дӀаделла хила долуш долу сагӀа, даьхни, и ша меттахӀоттор долуш бен. «Ва хӀува хайрур разикъин», рицкъ лучарах тоьлларг ву ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «Аллазина юнфикъуна амвалахум». Кхечу аятангахь боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, сагӀанаш луш хила болуш болчарна боккха кхаъ бу оха аятангахь. Шайн даьхнаш сагӀина дӀалуш хила болуш болнуш, «биллайли ван нахари», денахь а, буса а сагӀанаш луш бу уьш. «Сирран ва Ӏаланиятан», гуччохь а, къайлаха сагӀанаш ло цара. Аьлча цхьаболу Ӏеламнаха боху, дерриге къайлаха хӀунда ца ло те аьлча, гуччохь дерриг закат ду аьлла. Амма дисина долуш долу къайлаха дерг ду и цигахь дерг аьлла. Цундела шайн даьхни закаташ дӀало цара, цул тӀаьхьа сагӀанаш дӀало цара, иштта хила болуш болнуш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «فلهم أجرهم عند ربهم», царна шена гергахь шайн ял хир ма ю боху. Йоккха ял хир ю царна, боккха бохк кечбина Ӏаш ву ша царна. «ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Оцу къематдийнахь цхьаберш кхерабеллачу хенахь, гӀайгӀане баханчу хенахь, я кхерабелла хир ма бац уьш, я гӀайгӀане бахана хир ма бац уш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Муьлш? Дуьнен чохь сагӀанаш луш, закаташ дӀалуш хилла болуш болу нах. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла, аьлла, вайн Элчано хьадуьйцу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا ابن آدم», хӀай Адам доьзал, Адам доьзалш ду-кх вай. «أنفق أنفق عليك», ахь сагӀина дӀалолахьний, маца верг вузвелахьний, верзина верг тӀе духар дохалахьний цунна, когаш Ӏилла волчун когаш мача йохалахьний, массо а агӀора сагӀа дала дезаш болчарна сагӀанаш хьо дӀалуш хилалахьний, хьуна АллахӀ Дала напха совдаккхархьама, АллахӀ Дала тӀаккха хьуна а шен беркат а ша тӀедерзор ду хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела сагӀа дӀалуш хилла болуш болу нах а, уьш цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала шен беркаташ совдохучарах бу уьш. «فهذا وعد من الله بالإنفاق على من أنفق في سبيل الله». Делан некъа тӀехь, Дела резавархьама, сагӀанаш дӀалуш хилла болуш болчарна сийлахь волчу АллахӀ Дала царна йина ваӀдо ю-кх хӀара. АллахӀ Дала шена тӀелаьцна боху бу хӀара, церан даьхни эшург ца хиларций а, кхана догӀучу къематдийнахь уьш цхьана а хӀуманна гӀайгӀане хирг ца хилар, уьш а тӀаккха кхерабелла ца хиларций. «والله لا يخلف وعده», ткъа сийлахь волу АллахӀ Дела ша йина хила йолуш йолу чӀагӀо йохош вац-кх иза. Цундела дала дезаш ду вай, кхана догӀучу къематдийнахь гӀитта дезаш ду вай. И халонаш ган езаш ю вайна, и къематде вайна ган дезаш ду. Оцу денахь цхьана а хӀумано гӀайгӀане бина боцуш, цхьана а хӀумано кхерийна боцуш, маьрша хир болуш бу дуьнен чохь а сагӀанаш дӀалуш хилла болуш болу бусалба нах. Абу Зарра дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «انتهيت إلى النبي», пайхамарна тӀе вахара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وهو جالس في ظل الكعبة», оцу КаӀбатан ӀуьндагӀехь хиъ Ӏаш вай элча а вара. Оцу элчанна тӀе вахара ша. «فلما رآني», шех бӀаьрг ма-кхеттинехь, элчано элира боху: «هم الأخسرون ورب الكعبة», о КаӀбати Делаца чӀагӀо ма йо ша, АллахӀца чӀагӀо ма йо ша, дакъаза бевллаш ма бу уьш, шайна зе хиллаш ма бу уьш, элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха окхо боху тӀаккха, ша тӀаккха улле охьахиира ша, делахь цунна уллехь хиъ Ӏа ца лора ша, хьалаиккхира ша, элира ша боху: «ХӀай Делан элча, сан ден-ненан мах хилларг, من هم, дакъаза бевллаш ма бу уьш, хӀо КаӀбий Делаца чӀагӀо ма йо ша аьлла, ахь хилла аьлла хилла болуш болу, и дакъаза бевллаш муьлш бу дийцахьара ахь», аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هم الأكثرون أموالا», шайн дуккха даьхнаш долуш болу нах бу шуна ша буьйцурш, «إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا». БаӀа агӀор, аро агӀор, тӀехьахула элира боху элчано, и шайн даьхнаш иштта кегаш лоьцу, иштта, иштта, иштта и даьхни дӀадоькъуш хилларг воцург аьлла. «وقليل ما هم», ткъа уьш кӀезиг хир бу-кх шен умматехь аьлла. Цундела и даьхни боккха кхерам бу иза нагахь санна, цунах закат даларций, сагӀанаш даларций, гӀаддайна хила волуш волчун орца валарций а, нагахь санна цо а и даьхни дӀалуш дацахь, цуьнан царна и буй цо бинехь хаза нехан санна, кхерам болуш хьал ду цуьнгахь. Кхечу хьадисангахь Абу ТӀалхьа боху цхьа сахьаби вара, Дела реза хуьлда цунна, Мединатера бахархойшах вара иза, ансаршах вара иза. Оцу ансаршна юкъахь уггар дукха даьхни долу стаг хилла иза. «وكان أحب أمواله إليه بيرحاء». ТӀаккха цуьнан даьхнех уггар цуьнан дукха езаш хилла йолуш йолу даьхнех уггар дукха дезаш долу даьхни, цуьнан Байрухьа олуш цӀе яхана а йолуш, евзаш а йолуш массарна а цхьа беш яра боху. Хаза нехан санна чӀогӀа хаза беш хилла иза, шен чохь гуттар хурманаш йолуш, стоьмаш долуш, шен чохь хи долуш, тӀаккха яра иза. «وكانت مستقبلة المسجد». ХӀинца вай долчу равдатан цуьнан уллехь хилла-кх иза. Оцу хенахь цара дина хилла долуш оцу равдатан хьалха хилла и беш. «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элча а вара хьуна, «يدخلها», оцу беша а воьдий, ويشرب من مائها فيها طيب, цу чохь долуш долу цӀена, тӀаккха хи а молуша, иштта чуьра хурма а кхоллуша, вай элча иштта беша воьдуш вара хьуна боху. فلما نزلت, тӀаккха хӀара аят доьссича боху вайн элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Эцу Делехь долуш долчу дикане шу кхочур дац шуна, оцу ялсаманенга шу кхочур ма дац шуна, аша шайн даьхнех шайна дукха дезаш хила долуш долу даьхни сагӀина дӀадаллалц аьлла, хӀара аят доьссира боху. Абу ТӀалхьат тӀаккха Делан элча волчу вахара. Цо элира: «ХӀай Делан элча, إن الله تعالى يقول في كتابه: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, хьоьга доссийна долуш хӀокху аятангахь, шу Делан дикане, оцу ялсаманенга шу кхочур дац шуна, аша шайна дукха дезаш хила долуш долу шайн даьхнех сагӀина дӀадаллалц аьлла: وإن أحب أموالي إلي بيرحاء, Делан элча, шен а даьхнех шена уггар дукха дезаш долу даьхни хӀара Байрухьа беш ю хьуна. وإنها صدقة لله, Делан дуьхьа сагӀина охьайиллина ша иза, элира боху цо. Хьо сайн цхьа аят хьан ма хеззинехь, кхин цхьаммо хьехам, цхьаммо сутур ца вина иза, цхьаммо хаза ца дина цунна иза. И аят шена цхьа ма хеззинехь, шен даьхнех уггар даьхни дукха деза даьхни муьлхарг ду а хьаьжна, и ван а веана, элчанна, صلى الله عليه وسلم, Делан дуьхьа юкъаделла ша, хӀай Делан элча, хьайна луъучу кепара сагӀина дӀадекъа иза, беш дӀаекъа, элира боху цо. И беш аьлча, вайна цхьа кӀеззиг беш хетахь, оцу замангахь йоккха беш хилла иза, хаза нехан санна боккха бахам хилла иза. Хаза нехан санна боккха бахам хилла иза. Цо элира боху, Делан дуьхьа сагӀина дӀайилла ша, цуьнах хила болуш болу дика боху Делера лоьхур бу ша, Далла гергахь лохур бу ша. فضعها يا رسول الله حيث شئت, хӀай Делан элча, хьайна луъучу кепара иштта дӀаекъахь, хьайна хуур ду хьуна, ша юкъайилла иза, элира. Делан элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح. Вай, ма са яьккхи ахь, ма са яьккхи ахь, бохуш Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, элира. ТӀаккха ахь аьлларг шена хаза а хези, хӀай Абу ТӀалхьа, хӀинца кхин иза беш гена дӀа а ца йоккхуш, хьайн гергарчу нахана юкъахь екъа аьлла, Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, шен деваша берашна а, шен гергарчарна юкъахь екъийтира боху и беш. И цхьа аят шена цхьа ма хеззинехь, ваха а вахана, шен даьхнех шена дукха дезаш долу даьхни сагӀина дӀаделира цо. وكان العطاء والصدقة أحب شيء إليه صلى الله عليه وسلم. ТӀе и дӀаялар, шегахь долуш долу даьхни дӀадалар, сагӀина дӀадалар, шега хӀумма а ца йитар, Делан элчанна уггар дукха дезаш дара хьуна иза, عليه الصلاة والسلام. وكان سروره وفرحه بما يعطيه. Ша даьхни дӀалучу хенахь цуьнан долуш хила долуш долу самукъа, и тӀех доккха дара хьуна, и сагӀа хьаоьцуш волчуьнгахь хуьлучул а. И шена сагӀа делча муха хазахета оцу мискачу стагана? Цуьнчул а чӀогӀа хазахетара Делан элчанна, صلى الله عليه وسلم, ша мискачу стагана сагӀа делча. Оццул а доккха хетара цунна иза. وكان أجود الناس بالخير, нахана юкъахь диканиг дарехь уггар комаьрша ма вара хьуна иза. وكان إذا عرض له محتاج آثره على نفسه, хьашт волу стаг цунна тӀевеача, и шена оьшун йолу хӀума шена оьшун далахь, и шегахь долуш долниг цунна дӀалуш вара хьуна иза. تارة بطعام, шегахь цӀа шен кхача балахь кхача дӀалора цо. وتارة بلباس, шегахь, яккха шен тӀе оба дӀалой, шен тӀе бедар, совнахула бедар дӀалора цо, иштта комаьрша вара вайн элча, صلى الله عليه وسلم, даиманна а вайга а, шен умматега а чӀогӀа омра деш, весет деш, шен уммат чӀогӀа сутур деш ма вара хьуна иза, сагӀанаш даларехь. ولذلك, цундела, Делан элча иштта комаьрша волу дела, كان صلى الله عليه وسلم أشرح الخلق صدرا, нахана юкъахь уггара паргӀат, маьрша нах берг вара хьуна иза, وأطيبهم نفسا, уггара цӀена са дерг вара хьуна иза, وأنعمهم قلبا, уггара, тӀаккха шен маьрша дог дерг вара хьуна иза боху. ХӀунда аьлча эцу сагӀанаш даларо гуттар чӀогӀа, тӀаккха и ийманехь ша саваккхарх терра. ХӀунда сагӀа далара цуьнан беркаташ тӀех доккха ду. Цуьнан ийман садоккху эцу сагӀа даларо, цуьнан даг чохь йолуш йолу сахталаш дӀайогӀуш, дог цӀандо эцу сагӀа даларо. Элчано боху, عليه الصلاة والسلام: ما يسرني أن لي أحدا ذهبا. И Ухьуд Боккха лам бу иза. И Ухьуд лам шен деши хила а хилла, и ша волчу гергахь кхоалгӀачу дене бан лаьар ма дацара шена аьлла-кх цо. И деши лам дӀабоькъур ма бара ша, и деши лемаха, оцу боккхаболчу оцу ломаха, шенгахьа цхьа динар диса лаьар ма дацара ша, шегахь дуьтур ма дацара ша аьлла-кх цо. И Ухьуд лам оццул деши шега хилчи, шена тӀехь долу декхар и дӀадалархьама, и йистх даккха там бара ша, амма кхидерг шегахь дуьтур ма дацара ша аьлла. ولما سئل صلى الله عليه وسلم, ткъа элчане хаьттичи: أي الصدقة أعظم يا رسول الله؟ ХӀай Делан элча, сагӀанаш далар, сагӀанаш юкъахь гуттар а деза сагӀа муьлхарг ду? СагӀанаш лучу хенахь уггар деза сагӀа муьлхарг ду аьлла, элчане хаьттира. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر. Хьайна а ца тоъанна кхоьруш, оцу хьолехь хьой а волуш, и даьхни хьайна а оьшучу хенахь, хьой могуш волучу хенахь, и даьхни дохка а, хуу да а, хьай хьо тӀекхаьлла а волуш, хьой могуш волуш, и даьхни хьайна оьшуш долуш, хьайна тӀедогӀу агӀо гӀел сагатдеш а волуш, оцу хьолехь волчу хенахь, делла хила долуш долу сагӀа уггар деза ду хьуна, элира бах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا تمهل, и сагӀа далар тӀаьхьа ма тетталахьний, حتى إذا بلغت الحلقوم, тӀаккха хьайн са легаш кхаьчча, хьайга валар а деана, оцу хьолехь хьо ваханчу хенахь ахь багӀа а баха, хӀоккхул даьхни ас хьанехь хан дити, хӀара даьхни ас хьанехь хан дити бохуша, и даьхни дӀасадекъаваллахь хьо, и хан тӀекхачале и сагӀанаш дӀалолахьний, сагӀанаш луш хилалахьний, ахьа веллачул валале хьайга валар деанчу хенахь хьанехь хан багӀа оьшуш дац хьуна, оцу балхана АллахӀ Дала хӀора и закат догӀуш хила болчарна шай-шай дакъа билгал дина хьуна, элира бах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن فضائل الصدقة, и сагӀа далар дозаллашех ду хьуна, أنها إذا كانت من كسب حلال, цӀеначу даьхненца, цӀена даьхни и далахь, خالصة لوجه الله تعالى, и дӀадалар хьан Делан дуьхьа далахь, цӀена Делан дуьхьа. فإن الله تعالى, шен дуьхьа сагӀина шен лайно и делча, Дала цо и делла хила долуш долу сагӀа, يقلبها بفضله, шен комаьршаллица совдоккху хьуна АллахӀ Дала иза. Хьовсадо АллахӀ Дала иза, ويضاعف ثوابها, цуьнан ял совйоккху АллахӀ Дала. Комаьршонан да ву иза, сийлахь волу АллахӀ Дела. Цундела дӀалуш хила долуш долу даьхни АллахӀ Дала кхин а совдоккхий а, кхин а даккхий беркаташ до, кхин а боккха аьтто беш бу сагӀа луш хила волуш волчунна. И сагӀа далар аьлла цхьаболчарна моьтту миллиардашкахь сагӀанаш хила, ахча хила деза, тӀехь хьенаш хила деза, хӀан-хӀа, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, меттехь аьлла, уггар деза сагӀа муьлхарг ду аьллачу хенахь, хьайна ца тоъарна кхоьруш волуш, хьайна ца тоьучу хенахь, иштта хьайга тӀедогӀу агӀонна хьо сагатдеш волчу хенахь, оцу хенахь делларг деза ду аьлла. Цундела сагӀа далар иза чӀогӀа деза ду, мелла гӀаддайна хьо валахь, ах хурма, цхьа хурма бен хьан яа яцахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ах хьайна яа йистах а яьккхий, йисина хила йолуш йолу ах сагӀина дӀало аьлла вайга. Иштта вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تصدق بعدل تمرة», хьовсал, ах хурма, ах хурма юккъехула екъа а екъа, ах хурма сагӀина Делан дуьхьа дӀаелла хила волуш волниг, цхьавериг сагӀа лучу хенахь и ша луш дерг кӀеззиг хеташ, и дала эхь хеташ верг хуьлу, уьш дукха хуьлу. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийнарг хьовсийша, хьан хурма юккъехула ах яьккхина, ах хурма сагӀина дӀаелларг мила валахь, «من كسب طيب», цо цӀеначу даьхнех эцна хила йолуш йолу хурма яра иза. «ولا يقبل الله إلا الطيب», ткъа АллахӀ Дела вац хьуна цӀенниг бен къобалдеш а. Иштта цо дӀаелла хила йолуш йолу и ах хурма, «وإن الله يتقلبها بيمينه», АллахӀ Дала ловзайо хьуна иза, «ثم يربيها لصاحبه», и елла хила волуш волчун АллахӀ Дала цул тӀаьхьа цо елла хила йолуш йолу и ах хурма Дала дебайо хьуна цуьнан. Дебайо хьуна цуьнан, муха дебайо аьлла масал далийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كما يربي أحدكم فلوه». Аша бекъа жима йолчу хенахь аша и муха кхиайо? ХӀаза кхиа а йой, тӀаккха кхана Ӏуьйранна йоккха говр а хуьлий, онда говр а хуьлий, дӀахӀутту-кх иза. Эцу кеппара АллахӀ Дала ахь дӀаделла хила долуш дерг и ах хурма иштта деба а йой, حتى تكون مثل الجبل, дукха деба ярх АллахӀ Дала иза лам санна йоккха хуьлу хьуна иза боху. فيأتي المؤمن يوم القيامة, тӀаккха кхана долчу къематдийнахь, и ша ах хурма елла хила волуш волу сагӀина, и стаг хьавогӀур ву хьуна, иштта кӀезиг-кӀезиг сагӀанаш делла хила волуш волу, وإذا بحسناته, тӀаккха цуьнан диканаш хьагур ду цуьнан боху, أمثال الجبال, лаьмнаш санна даккхий гур ду цуьнан. فيفرح بثواب الله, оцу дийнахь тӀаккха Далла хастамаш бийр бу цо, шена оццул ша кӀеззиг делла хила долуш долу даьхни, оццул деба а дина, лаьмнаш санна шена доккха дарна Далла хастамаш бийр бу цо боху. Цундела кӀеззиг делахь а сагӀа луш хила веза. Мел кӀеззиг делахь а. И сагӀанаш даларе беркаташех ду хьуна تكفير السيئات, хьуна тӀера хьан къинош дӀадахар ду хьуна цигахь. Элчано ма-аллара, صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Уггар дикачу неӀаре ша нисвой хьо, уггар дикачу белхе ша нисвой хьо, элира Элчано, صلى الله عليه وسلم. МуӀаз бин Джабале аьлла ду цо иза. ТӀаккха МуӀаза элира, Делан Элча, нисвехьа шен аьлча: الصوم جنة, марха, ахь кхобуш хила долуш долу марха, иза хьуна жоьжахатин хьо ларвеш пардо ду хьуна иза, дуьхьало ю хьуна иза. والصدقة, ткъа ахь луш хила долуш долу сагӀа, хӀей МуӀаз, تطفئ الخطيئة, хьоьгара даьлла хила долуш долу гӀалат дӀадойу хьуна цо иза, كما يطفئ الماء النار, хино цӀе дӀайиарх терра, хьуна тӀера долуш долу къинош дӀадоху хьуна цо, ахь луш хила долуш долу сагӀано, элира. Иштта сагӀа даларе дозаллашех ду хьуна نماء المال وزيادته, хьалха ма-аллара, цуьнан даьхни дебар. Мелла сов далар, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: ما نقصت صدقة من مال, сагӀанаш деллера аьлла даьхни оьшур дац шун муккхале а, цуьнан маьӀна хӀун ду, сов дер ду шуна цуьнан даьхни бохург ду иза. Иштта сагӀанаш даларе дозаллашех ду хьуна кхана долчу къематдийнахь и малх тӀебалийначу хенахь, цхьа нах эцу малхехь хьацаршкахь бӀаьрзабелла болчу хенахь, къематде хӀоьттина, жоьжахатен чу дахана, хӀокху метте дӀадевр дацара те бохуш, цхьа мийла и малх тӀе а балийна, нах бӀаьрзабеллачу замангахь Делан цхьа лайш хир бу, иза АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу. Оцу денахь и ӀиндагӀ бен хир долуш дац. Оцу кӀелахь берш муьлш бу хьуна аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаберш хьабагар бина вай. سبعة, ворхӀ ву аьлла АллахӀ Дала оцу денахь шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хьагулвийр волуш. Царах вагарвинчарах ву хьуна: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها, ша Делан дуьхьа сагӀа луш хила волуш волниг ву хьуна иза, ша луш хила долуш долу сагӀа дийца а ца дуьйцу цо, хаа а ца хоуьйту, къайлаха сагӀа ло цо, ша бакъа кийга дӀалучу хенахь, хьо аьрру кийганна а, ша бакъа кийга дӀалуш дерг хьулдеш боху хӀун ду хьуна аьлча, мелла къайлаха дала гӀерташ боху масал ду иза. Мелла къайлаха, гуч ца даккха гӀерташ, мелла къайлаха сагӀина луш берш, иза уьш кхана долчу къематдийнахь оцу Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш боху. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цига хьагулдойла вай. ويوم القيامة يأتي العالم بعلمه, кхана долчу къематдийнахь Ӏелам стаг шен Ӏилманца хьавогӀур ву хьуна, والمجاهد بجهاده, гӀазот динарг ша дина гӀазотца хьавогӀур ву хьуна, والمصلي بصلاته, ламазаш деш хилларг шен ламазашца хьавогӀур ву хьуна, والصائم بصيامه, марханаш кхобуш верг шен марханаш дохьуш хьавогӀур ву хьуна, ويأتي المتصدق, ткъа сагӀанаш луш хила волуш волниг, иза хьавогӀур ву хьуна, بالعلم, Ӏилманций, والجهاد, гӀазотций, والصلاة, ламазашций, والصيام, марханашций. ХӀунда аьлча ша дуьнен чохь волчу хенахь мутаӀеламашка Ӏилма Ӏамадайтира цо, мутаӀеламашна жайна ийцира цо, мутаӀеламашна шекъа ийцира цо, мутаӀеламашна аьтто бира цо. Цундела царна хиллачул ял хилла цуьнан, цундела Ӏилма хир ду, Ӏилман ял хир ю цуьнгахь. Оцу кеппара гӀазот деш хила болуш болчарна, царна даьхни царна гӀо дар бахьана долуша, оцу гӀазотан ял йохьуш вогӀур ву иза. Ламазаш деш хила болуш болчарна, царна закаташ даларца, царна аьтто барца, царна маьждигаш дарца, и дика белхаш цо бар бахьана долуша, и ламаз ял йохьуш вогӀур ву иза. والصيام, иштта мархи ял йохьуш вогӀур ву иза, марханаш кхаба а, даста а, мискачу нахана цо аьтто бина дела. Цундела даьхни долуш хила волуш волу стаг, иза Делан дуьхьа къахьоьгуш ву-кх шен даьхнинца, и ерриге а ял йохьуш вогӀур ву боху кхана долчу къематдийнахь. Аллаху акбар! Оццула даккхий беркаташ ду и сагӀанаш даларехь а, Делан некъа тӀехь а къахьегарехь а. ومنها, эцу сагӀанийн дозаллех ду хьуна, أن الصدقة تقي العبد كثيرا من الشرور والمصائب, цо сагӀанаш далар бахьана долуш, АллахӀ Дала дуккха а баланашах хьалхавогӀу иза, дуккха а сингаттамашах хьалхавогӀу иза, дуккха а ямартонашах кӀелхьарвогӀу иза сагӀанаш далар бахьана долуш. وهذا شيء معلوم عند الناس, нахана юкъахь гина а, нахана девзаш хӀума а ма ду иза. СагӀанаш луш хила болуш болу нах а АллахӀ Дала уьш муха кӀелхьарбоху, уьш муха, мел чӀогӀа бала царна тӀебеана, мел чӀогӀа церан сий дойучу замангахь АллахӀ Дала церан сий муха лардо а, и вайна хьагуш ду хьуна. ومن أفضل أنواع الصدقة, ткъа сагӀанаш даларех уггар деза сагӀа ду хьуна, الصدقة الجارية التي تستمر, ша лаьтташ, ша дӀа ца хедаш, нахана пайда а луш, лаьтташ хила долуш долу сагӀа. ХӀара велча а тӀаьхьа лаьтташ ду-кх и сагӀа, масалан, гӀу яьккхи хӀокхо, масалан, хи дали хӀокхо, я газ яли хӀокхо цхьана меттиге, маьждиг ди хӀокхо, хӀара веллачул тӀаьхьа лаьтташ ма бу и бохха, хьуьжар йи хӀокхо, хӀара веллачул тӀаьхьа лаьтташ ма бу и бохха, я Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарна жайнаш ийци цо, я печатать деш болчарна гӀо ди цо, массо а агӀора, Къуръан Ӏамош хила болуш болчарна аьтто би цо. Дуккха а бу-кх и белхаша, мискачу нахана я больница йи цо, хӀуъа дойла цо, нахана, бусалбачу нахана, мискачу нахана пайда хуьлуш хила долуш долу муьлхха хӀума цо и динехь хӀара веллачул тӀаьхьа а, хӀара вела а велла, кашо Ӏамал-Ӏибадат дахарда лаьтташ ма ву хӀара, ткъа хӀокхунна тӀаьхьа оьхуш, ял хир йолуш ю-кх иза кашо тӀаьхьа оьхуш. Цундела оццул деза ду нахана юкъахь лелаш хила долуш долу сагӀа, цу юкъа декъа вахара, и бох бар а. إذا مات الإنسان, адам делчи, انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду хьуна кхаьннах доцург. Кхаа меттера Ӏибадат дӀахедар дац цуьнан. Веллачул тӀаьхьа къематде даллалц и бох цо бина болу белхаш, и цо дитина долуш долу хӀума, и мел ду, хӀинца хьахон долуш долу мел лаьтташ ду, и цунах йолла дӀахедар яц цуьнан бах. Ма чӀогӀа лаьара ду вайн бусалба вежарий, вай лаьтта кийра даханчу хенахь, вайна тӀехь диканиг Ӏибадат эх ма лаьара ду. Бакъду, цхьаболчарна дика Ӏибадаташ оьхур ма ду, амма цхьаболчарна тӀехь къинош оьхур ду-кх. Къинош хьанна тӀехь оьхур ду аьлча, шена тӀехь боьхалла яржийна, ша дуьнен чу волчохь боьхалла яржийна, боьхалла йитина хила волуш волчунна тӀехь къинош оьхур ду-кх. Цундела оцунах ларвала веза, ша бахьана долуша, шена тӀехь къа дитарх ларвала веза, шена тӀехь мелле а беркат, дика болх бита хьажа веза иза. Кхаа хӀуманах Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар дац хьуна. Хьалхарниг хӀун ду? Садакъа жария, юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, дӀа ца хедаш хила долуш долу сагӀа, и цо дагардина хила долуш хи дерг, газ ерг, маьждиг дерг, и тайпа белхаша. أو علم ينتفع به, я Ӏилма дитина хӀокхо, шен царна пайда а оьцуша. أو ولد صالح يدعو له, я дика доьзалхо, хаза Къуръано, суннато ма боху, гӀиллакхехь хаза оьзда къонах кхиийна цо, эцу къонахчо хӀокхунна деш хила долуш долу доӀанаш дӀахедар дац. И кхо бохха, и веллачул тӀаьхьа, Ӏибадат дӀахедар дац баха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела цхьа хӀума дитина а, жария хила долуш долу сагӀа дита хьажа веза хӀора а, тӀаккха я Ӏилма Ӏамийна, я Ӏилма ца Ӏамийна, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчаьрга Ӏилма Ӏамадайтина, царна аьтто бина, тӀаккха иттех болх бан беза, тӀаккха и Ӏилма Ӏамош мел бу, хӀара бахьана долуш Ӏамийна хила долуш долу Ӏилма лаьтташ мел ду, цунах ял хир ю цуьнан. Иштта шен доьзалхо а хаза Къуръанций, суннатций волуш, ламаз-мархийций волуш, бусалба динехь цӀенна хьалакхио веза, цо дина хила долуш долу доӀа иза дӀахедар дац цунна. Ткъа сагӀа луш хила волуш волчо тергал дан дезаш хила долуш долу белхаш ду хьуна уггаре хьалха, ша сагӀа лучун цӀена АллахӀ Делан дуьхьа далар, и Делера йолий сатуьйсуш далар, цу юкъе цхьа а хӀума хӀотта мегар дац хьуна. Ша сагӀа лучу хенахь, шен даьхнин юкъара гӀониг хьа ца харжар, тоьллаг хьа харжар, я юкъера барамехь ерг хьа харжар, амма уггар лахарниг ма харжийла цо. Цул тӀаьхьа ша сагӀа делла хила волуш волчун тӀех беттамаш ма бойла цо, я ша хьанехина сагӀа деллера бохуша, кхечун хьалха а, тӀаккха тӀех беттамаш ма бойла цо, ял дӀаэр ю цунна, дӀаер ю цунна ял. Иштта ша сагӀа луш хила волуш волу стага и атта ца хетар, иштта ша луш хила долуш долу сагӀа и мел кӀеззиг делахь а, и кӀеззиг ца хетар, ша делла хила долуш долу сагӀа юха хьа ца дегӀар, юха хьа ца даккхар, и белхаш а багарбан беза, сийлахь волчу АллахӀ Дала сагӀанаш деллачарах дойла вай. Увайсул Къарни боху цхьа Делан гергара стаг хилла цхьана замангахь, вайн элча волчу замангахь хилла ву иза. Цо олуш хилла-кх ша суьйранга ваьллачу хенахь, шен юуш, ша вуззалц юун йолуш йолу кхача боцург, йисина хила йолуш йолу массо а хӀума, тӀаккха сагӀина хӀора буьйсанна дӀалуш хилла цо. Цо олуш хилла боху: «اللهم, хӀай сан Дела, — олий, — من مات جوعا, хӀинца цхьа нах мацалла хьоьгуш хир бу, мацаллица тховса цхьаъ веллача, فلا تؤاخذني به, и мацалла хӀунда велла, и мацалла бахьана долуш хӀунда велла аьлла, шега жоп ма дехахьара ахь, ша къе ма лацахьара ахь цунах. ومن مات عريانا, тӀейуха бедар а ца хилла, шелоно цхьаъ вийнехь, فلا تؤاخذني به». Оцунах ша къе ма лацахьара олий, шен йолу бедар, шен совнах хилча, ша берриге кхача дӀабекъара цо боху. Цундела, бусалба вежарий, вай ницкъ кхочу барамехь, мацаллиций а, хьагаллиций а, тӀеюхучу хӀуманций а къахьоьгуш хила болуш болчу нахана къахьоьгур ду вай, иншааллахӀ. Тахана а вай хаза нехан санна дика болх бина шуна. Цундела юха тӀаккха боху вай шен руза дӀадаьллачул тӀаьхьа газель егга, нах желатина бартийш йолу газель, хилчи а вайна, кхин дӀаяхьа езаш, кхин тӀекхоьхьуш хӀумаш ю. ТӀаккха Ахьмад-Юьрта цхьа газель яийта аьлла, цигахь болчу наха вайн ши газель чохь ма Ӏара шу дон, накъосталла дӀаӀара шу. ХӀунда аьлча вайн гуш бу цигахь болу нах, тӀеюху хӀума йоцуш, бега а беш, тӀаккха тӀедогӀуш, лодош Ӏаш бу уьш. Вайна меттиг баьлла а хилча, бакъо елла а хилча, вай бедарш лаьцна а дакъа лоцур дара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а бусалбачу нахана тӀебеана хила болуш болу бала дӀаайбийла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай а иза баланах чекхдевлла, вайна а и халонаш ган а гина, вай а АллахӀ Дала иштта баланаш юха тӀебарах Ӏалаш а дойла-кх вай. ТӀаккха иза Бауди хӀусамнана елла ала аьлла, дӀаала аьлла, вайга роза яра иза.